Le ntfombatanyana leneminyaka lelishumi nesikhombisa yaseluve lelibito layo kunguNothile wakaMaseko yalahleka-ke etinyangeni letimbili letengcile. Batali bale ntfombatana solo bamane-ke bamehlwana njengoba abati kutsi ngabe wahamba wabhekaphi kepha-ke ekhaya washiya abhale yona-ke incwadzi letsi-ke sebatawubonana kweluzayo. Lokukhatsata kakhulu ebatali balentfombatanyana kutsi bayati kutsi lentfombatana bekadze-ke ihlaselwe ngibo-ke bomoya lababi ngalendlela lebeyenta ngayo tintfo kuthiwa beyihle idla imphuphu yenta nje netintfo letingakajwayeleki. Make walentfombatana longuSusan Maseko utsi uyasola kutsi umntfwanakhe usaphila njengoba uma-ke sekashonile Uyacabanga kutsi ngabe-ke sebawutfolile umtimba wakhe? Utsi-ke uyasola kutsi ngibo-ke labomoya lababi labayihambisile lentfombatana. Ihinyana kute, solo nje kuthule nje kuthe dvu, but vele sinako lokwekutsi ngile mimoya leyamngena sisesikolweni leyamthatha. Uthethe-ke la hleli khona uhleli but nje vele nyalo kusadingeka umthandazo nje mbala mbamba cause yimbi yimbi le lesibhekene nayo kakhulu. Mm. Singakhumbuta nje kumbe sive ukuthi kepha ulahleke kanjani lo mbane? Yebo, sisi wahamba nje angiphetela sisi wakhe station. Wahamba agcokele bekalele ngako nje ungabuyeli ekhaya. Phindze solo ahamba lapho nyalo sesicala inyanga yesibili solo sisafuna. Mm, washiya washiya ini ngemuva? Oh, solahamba ashiye leyo note ukuthi salani kahle sobonana kwelizayo. Sengiyaniphumuta sobonana kwelizayo. Mm. But-ke sibhiliva lokuthi kube watibulala ngabe sowutholakele. Sesithe kakhulu lesikhathi. Kusho ukuthi nje wathathwa nje wabekwa la khona khona. If angasondvanga. If angasondvanga but nje ukutibulala ngathi sesikubeke eceleni. Cause kube ukutibulele ngaso utholakele kulamahlathi nendlala sesicela nje esiveni nami sinibambise ngemthandazo because lana kusemphini nyala kulalekile ekhaya awudli akwentekeni hhayi ukuthi ngiyalala ngikhona ngisho kulala ngiyadumeka Esikhathini esiningi lokuthi vele nje ngisemphini nje lematima ngiyacela nje nkosi yami bafundisi bangibambise bangithandazise because vele singilabantu lababhilivele emthandazweni kakhulu. Sifiso samake Maseko ukuthi bafaneke bamthole umfana bo bati nje ukuthi ke ukuphi njengoba uthi akusalaleki nekudla akusangeni esiswini simo sibi impela ekhabonothile. Etindzabeni teMaswati Channel kubika Nonhlanhla Thwala ngena Nontobeko Thabethe.